ba? Ahoana? Karakory moa reo nasika anahy? Azana vai azana ko tsy namandala tsy koe zay marina e. Ahoana? Zany zala reny atany lahy. Tsy namandala tsy koe zay. Alô tsy famitety koa zay ataony mbola koesiko. Ya. Pardon, efa henao agny anao zay volé loso ensanao raha vady loso tsy nimpody saison jirofo nandalo mazagny saison lavany esarindray mipika sango mamahatsaro manigny efanao maro tia maro mila zay hetoko tsisy anao tsisy fika vola raha mantiegny matsaro zao vola mabogose ko tsisy vola atsy mampese vola mampihetsike ko tsisy vola tsy ampiketrike vola mabogose ko tsisy vola atsy mampese vola mampihetsike ko tsisy vola tsy ampiketrike papano na volna la monnaie je t'aime bébé tabiaby kisanandro atako madamo ile kwano we mizano za tsikamo efanao maro tia maro mila seheto ko tsisy anao tsisy fika vola raha mantiegny matsaro anao zao vola mabogose ko tsisy vola atsy mampese vola mampihetsike ko tsisy vola tsy ampiketrike vola mabogose ko tsisy vola atsy mampese vola mampihetsike ko tsisy vola tsy ampiketrike Antusi watsa drilla, antusi watsa drille Sakarakura Efa henao Vola, tara vola Vola, tara vole Vola, tara vola Vola, tara changer Audinga valongo, audinga valongo, audinga valongo Tany azonao azavotsiko Balzon, efa henao vola mabogose ko tsisy vola atsy mampese vola mampihetsike ko tsisy vola tsy ampiketrike vola mabogose ko tsisy vola atsy mampese vola mampihetsike ko tsisy vola tsy ampiketrike Gas Music Production. Vola tika som misfakant